Ahu twagyera kuhikira Kyogera aha kishaayi ahu akagwa aka kabaire, twashanga abatuura n'abanyabuzaare bari omu katangaaro, batyo nikwo kutugira ngu Sylvia Atuhaire ow'emyaka 30 abaire aine eduuka ahari Kyogera, ahu babaire barikuzaguza amazaarwa g'omwana we ow'omwaka gumwe mpaka ahari shaaha ina gw'ekiro, ahu barugiireyo bati bakamutsiga aha ruguuto aha siteegi ya boda-boda ngu amutaasye, ahu babuganiire abazigu yaaheza kumurugaho. Haza abainazi abo omwana ou baabaire aine baamwitiraho, kandi na n'omukyarakazi ogu Atuhaire Sylvia baamutema n'omuhoro aha maraka aho. So in the process abantu ababaire bari bari within around there ku bagiire kukyetegyereza bashanga abainazi aba baatorokire kwonka bashanga omukyarakazi ogu Atuhaire Sylvia nakihisyamu. So baronda entambura bamutaragarisa bamutwara Mbarara omu referral hospital kwonka in the process n'omukyarakazi ogu nawe afiire. Owa boda arabireho yareeba akaana yakekanga, ku yamara kukekanga immediately we tayemerera agumizamu na piki ye ayiza atwikaho atumanyisa ati twareeba Omuntu ahaifo omwana ariho afiire. Twagambaho n'abakuumi ba Bishop Macrista College Kyogera haihi n'ahu bamwitiire, batyo baatugira ngu zibaire ziri shaaha nka ina gw'ekiro baahurira omwana yaakira omurundi gumwe, ku bagiire kuhikaho baashanga boona baabacwanyagwize. Nza kuhurira nyowe mpurira eiraka ry'omwana yaacura gumwe tayongyeireho. Tihaine ekindi ekyayongyeireho yaaheza. Itwe tuteekateeka ngu ni baaneiba b'obuseeri titwakifaho. Omukazi nibagira ngu taitwa. Waaba muri waaba muri nk'abasirikare nk'aba, waaba muri omu muhanda nimugyenda, mwaheza kwita omukazi akafa, mwena oku murikuba muri abaita omukazi tihaine akugumaho. Ahu ebi byona bigiire kubeeraho, omugyenzi abaire aine iba orikumanywa nka Moses Ampaire, omutsigira aha siteegi atyo akagumizamu ogwambarira, ohu twahikirira kugambaho nawe akanga, n'obu mukuru we yatugambira ebibaireho byona. Hati naanaheza kumuha sente ziri omu kashaho, yaazita omu kashaho. Hati mbwenu niinyenda kumanya ku araakikiine. Esente shi waazimuheera hi? Hati esente naazimuheera Bushenyi. Hati ku angambira ati of course ntandika kubikonekitinga. Thompson yatugira ngu omushaija obashangire Bushenyi omu tawuni kandi oreebire Sylvia barikumuha sente atembire nabo omu motoka kandi yarugiramu aha siteegi ya Kitojo ahu Sylvia arugiiremu kandi niwe barikuteekateekaho. Nangwa agira ati titwakurana ogwo omu motoka okwiha oku baizire towards nibahika Rwentuuha abuuza ati kashi kandi otarugamu ogwo obaire namumanya. Hati obu naanye yambuza ati mbwenu yagira ngu hariho ekitojo ati kandi muze mundigire omu kitojo. Omushaija. Emibiri y'abagyenzi yoona yatwarwa omu irwariro rya Kabwohe Health Centre eyakana okukyeberwa kandi na bwanyima pooriisi yagiheereza abanyabuzaare ahu omukazi arikushwerwa omuri Karushoka Bubare Kashari Mbarara okugumizamu n'emikoro y'okuziika obwo pooriisi erikugumizamu n'okucondooza. Gashakwa Mike Atwakiire.